أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Киназдаго тӀоцебесеб иргаялда баркула, хириял диналъул вацал, тӀаде бачӀараб Рамазан моцӀ. Аллагьас нилъее гьаб щивасе рахӀматлъун тӀадеги бачӀун батаги, гьалдаса максимальный къагӀидаялда нилъеца пайда босе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьаб Рамазан моцӀалдаса пайда босе, хириял диналъул вацал, щивав чиясда жиндаго бараб букӀун. Гьалдаса нилъеца пайда босеха. ЦохӀо, мисалалъе босани, жамагӀат какде хьвадун, кӀалги ккун, тархӀидеги вачӀун, тӀокӀаб жо гьабизе кколарилаги абун чи вугони, гъов чиясул битӀараб букӀунаро, диналъул вацал. ХӀанчи нилъее бицана бищун жаниб нилъее даража щвезе рес бугеб моцӀ буго Рамазан моцӀ, Аллагьас нилъее 12 моцӀалъ жаниб цохӀо моцӀ кьун бугебха. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бищун жаниб цӀакъ бахъулеб букӀараб кинабниги лъикӀаб гӀамалал гьаризе, цӀикӀкӀунаризеха. Ва садакъа кьеялъул рахъалъ аварагасул сифат гьабула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, ва биччан тараб гьури гӀадилан вукӀунаанила Рамазан моцӀалъ. ЦӀикӀкӀун гьабунха кинабго жо, гьел тӀоритӀилабун нилъее гьаб моцӀ цӀикӀкӀун нилъеца цӀакъго кӀвар кьезе кколеб букӀин гӀамал гьабизе, гӀибадат гьабизе, цоги моцӀаз нилъеца рузманалдаги бицун букӀанаха, гьалъухъ гьаб моцӀалда жаниб гьабураб кигӀан гьитӀинаб жоги нилъее даража тӀадегӀанаб букӀуна. Гьелъ, диналъул вацал, жакъалдасаго щулияб ниятги гьабун, нилъеца цӀакъ бахъизе нилъеца ният гьабуна, нилъеда, иншаллагьу рахӀман, сахаб Рамазан моцӀ лъугӀинегӀан нилъеего максимальный къагӀидаялда пайда босе нилъеда кӀола. Гьелъие бищунго, диналъул вацал, сабаблъун кколеб жоги буго, сабаб сахаб моцӀалъго нилъеца гӀибадаталда нилъ рукӀине бажарараб хӀалда нилъеца гӀамал гьабизе чияс жиндего программа сахаб къоялъул лъей. Хъвай, мисалалъе босани, тӀанчида букӀагъул, тетрадалда букӀагъул, жиндирго записной книжкаялда букӀагъул. Хъвани, мисалалъе босани, кӀал кквезе вахъаралдаса. КӀал кквезе цо дагьаб цудунги, мисалалъе, 15, 20 минут хутӀараб мехалъ как ахӀизе вахъинчӀун, дагьаб цудунги вахъун. Мисалалъе, хъвай жинца тетрадалда, жинца тагьажудалъул как бай. Тагьажудалъул как суннатал какалъ бищун даража тӀадегӀанаб, бищун хириял какалъа как буха тагьажудалъул как. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб тӀадаб букӀараб умматалъе суннатул муаккад, цӀакъго кӀвар бугеб суннат жиб бугебха. Рамазан моцӀалда жаниб дагьабги гьелъул кӀварги цӀикӀкӀунеб. Мисалалъе, гьеб бай чияс. Вахъун тӀадегун хъатамасан кваназе инчӀогунха, дагьаб цудунги вахъун, цо 10 минуталъ цудунги вахъун, чурун какиегун чияс тагьажудалъул как бай. Цинги радал сахӀуралда кванай, хъвала чияс мисалалъеха. Цинги рогьалил какде, обязательно рогьалил какде кӀванагӀан жамагӀаталде чи вачӀин. Хъвайла. Рогьалил какда хадув хъатамасан нахъе ине балагьичӀогун азкаралда чи чӀей, чияс азкарал гьари. Хадусан, диналъул вацал, Къуръан цӀали. Кутакалдаго жиб даража тӀадегӀанаб беццулев хасго Рамазан моцӀалъ жаниб Къуръан цӀалиха. Мисалалъе босани, щияб къоялъ чияс цо-цо жуз цӀалулебгони сахаб Рамазан моцӀалъ чиясул Къуръан лъугьуна цӀалун. Цо-цо жузха. ТӀоцебесеб дагьаб заман баниги хадур ругьунлъула, гъолде гъоб чвахун инеги ун, гъосие гьадин босани, Къуръан цӀаларав чиясе гъоб цо дурус гьаби гӀадаб жоги баккула. Гъоба жаниб чанги жинда кӀочараб правила, чанги бичӀчӀунареб бакӀа батула, гъоб цӀехола лъалев чиясде. ГӀемераб жо букӀуна, диналъул вацал, гъоба жаниб. Бакъ баккизегӀан кьижичӀогун, мисалалъе, гьагъадилан гӀибадаталда тӀами. Цинги бакъ баккун хадусан букӀанги, определённый заманалъ, мисалалъе, кьижи хадуб рогьалил какде жинде вахъине бигьа букӀинеха. Щибаб жамагӀаталде вачӀин, гьадиланги гьаб жинцаго, бищун цебе дицаги, хадуб нойцаги, гьадилан тӀанчида гьаб нилъеего программа гьабуни, нилъее бигьалъулу. Амма гьаб программалдаги, диналъул вацал, нилъер цо гъира бугеб мехаца, нилъеца хъатамасан гӀемераб жо гьабизела лъугьуна нилъ. ГӀебераб жо гьабизе лъугьине бегьуларо нилъ, цо кӀиго къоялдасан ссуна нилъ цинги. Дагьа-дагьаб жо жиндего хъван, щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулаго: «خير الأمور أدومها», – ила. Амрабалъ, нилъеца гьабулеб ишабалъха бищун хирияб бугила, лъикӀаб бугила даимаб жинца гьабулеб. КигӀан дагьаб гъоб бугониги ха. КигӀан дагьаб гъоб бугониги, щай гъоб даимго гьабулеб бугелъул гъос. ГӀемераб жо гьабизе лъугьунаго чи, цо кӀиго къоялъ гьабун захӀмалъи гъосул жихӀибго тула тӀубанго гъосул. ТӀубанго тезегӀан даимго щибаб къоялъ дагьа-дагьаб жо гьаби, ахиралда нилъеда цӀадиралде гӀемер батизе бугеб жо буго. Гьелъ гьединан, диналъул вацал, тохлъизе бегьуларо гьалъие. Цоги нилъеца щибаб санаялъ бицунеб жо буго, нилъ тохлъулеб жо гьанчи, машалла, рузманалда гӀадилан чагӀи гьечӀищха нилъер? ТӀоцебесеб къоялъ, мисалалъе. Уже цо дагьал къоял араб мехалъ цо-цо чицин щиб гурин рядал камизе бащвала. А хӀакъикъаталда, наоборот, нилъер рукӀине кколеб, щайгурелъул Рамазан моцӀ ахиралде щванагӀан гъоб хиралъула букӀуна. Гъоб хиралъула букӀуна. Ахирисеб 10 къо Рамазан моцӀалъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъоб кин гъоб тӀобитӀулеб букӀараб бицунеб бакӀалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, аварагас бусен бакӀаруланила, тӀокӀаб тӀибитӀуларонила бусен. Щай жаниб, гъолда жаниб буго ахирисеб 10 къоялда жаниб Лайлатул Къадр, 1000 моцӀалдаса жиб хирияб. А нилъеца наоборот, хӀанчи цо тӀоцебесеб кӀиго-лъабго-ункъо къоялъ рачӀуна нилъер ккела нахълъизе бащвала, какдасаха. Гьелъ гьелъие тохлъуге, диналъул вацал. Гъоб гӀемерисебги сабабги нилъее букӀуна, сахаб къоялъ кӀалги ккун, кӀал биччалеб мехалъ рахъине кӀолародухъ кванала нилъ. Дуниялда батанщинаб жо кванала нилъеца. Цинги рокъоса къватӀиве лъугьине кӀоларо чиясда. Бокьарас букӀунеб жо гъоб. Гьелъиеги дагьаб, диналъул вацал, нилъеца кӀварабизе ккола. ХӀанчӀо имам Гъазалияс гьаб кӀал ккуялъул хъвалеб бакӀалъ бицунеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀалас. Мисалалъе босани, къода жаниб 33 чи кваналев ватани, вукӀун ватани, кӀал кквечӀеб мехалъха, кӀал ккуна чияс. КӀалги ккун, кӀал биччалеб мехалъ гъоб къода жаниб кӀиго-лъабго кваналев вукӀараб гӀадилан гъоб цо кӀал биччалеб мехалъ сардида жаниб кванани, пайда щибил гъосие ккараб? Гъоб ракъиялдасан, гъодасан кинабниги жоялдасан нилъее пайда бугелъул. Гъоб къолги жоги гьас цинги восполнить гьабулебго къаси, мисалалъеха. Гьелъ гъолъул цо батӀалъи кколарила, диналъул вацал. Гъолъ наоборот нилъ цинги гьагъаб Рамазан моцӀалъа пайда босе кӀвахӀаллъизарулелъ нилъ. Гьелъ гьелъиеги дагьаб нилъеего цо контрольги гьабуни, иншаллагьу рахӀман, нилъеда щибаб тархӀиде рачӀинеги кӀола, жамагӀат какде рачӀинеги кӀола. Цоги гӀемерго нилъеца кӀвар кьезе ккараб жо буго, диналъул вацал, гьаб Рамазан моцӀалъ. ТархӀидеги рачӀун, тархӀида хадуб кинабго жамагӀат какалги ран араб мехалъ ракӀарула, рогьинегӀан. Гьаниб дура ракӀарула чай гьекъезе, щиб гьабизе. Чай гьекъеялде гуреб абулеб, диналъул вацал, кванаялде гуреб абулебги. Обычный хӀалда гьагъал хириял Рамазан моцӀалъул сардал гъибат-бугьтаналда инарула ратула нилъеда лъайчӀого. Гьеб нилъер бугеб жо буго, диналъул вацал. Опять-таки къол ккураб кӀалалъул щиб ккараб пайда? Гъоб кӀал кквей, нафс къинаби, нафс беки, мунагьалдаса гъоб нафс рикӀкӀадаби. Къасицинги рихъизегӀанги кванан, гьанирги рукӀун хадур данделъи данделъун рогьинегӀан магӀсияталда рукӀин. Гьагъаб бищун хириял сардацаха. Гьагъаб жо, диналъул вацал, нилъ цӀакъ тохлъулеб жо буго. Гьагъадилан мисалалъе данделъун, нилъедаго цо гъибат-бугьтаналдаса цӀунун бажарулареб бугони, гӀезегӀан нилъее хирияб буго. ТарахӀ лъугӀараб мехалъ инегун рокъореги ун, лъумулдилникун нилъ кьижи. Радал заманалда тӀаде рахъинеха. Гьеб буго, диналъул вацал, нилъеда бараб буго. Сахаб къоялъул гьагъаб пайда къаси нилъеца расги гуреб жоялъ нилъеца хвезабула буго. Гьелде нилъ тохлъизе ккел, гьелдаса нилъ цӀунизе ккел, гьединаб жо гьабиялдасаха. Гьебго батӀалъи гьечӀо кӀал ккунги мехацагиха. КӀал ккунги чияс щиб абизе кколеб? КӀал ккурав чи кӀал биххулебщинаб жоялдаса рикӀкӀалъизе ккола. Кванай букӀа, гьекъей букӀа, цинги хъизаналде аскӀове къай букӀа, цоги-цоги жалха. Амма хӀакъикъаталда цоги буго, диналъул вацал. Гьагъабго опять-таки гъибат-бугьтан. МахӀцара мацӀ бици, кколареб жо бицин. Гьагъабги гьагъалдаго цадахъ Гъобги буго гьалдасацин кӀудияблацин абизе бегьила, кӀудияб къасд кӀалалдасан, нилъ гъолдаса рикӀкӀалъи. Гъолъиегани тоглъула ратулел. Къоялъги ха. Кунищ кунайла букӀине, диналъул вацал. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Чанги вугила кӀал ккурав чи жинде кӀалалдаса жиндир чехь бакъиги, гьединго къеч жинда бихьиги гурин тӀокӀаб пайда щоларо. ГӀалимзабаца магӀна щиб абулеб, кколел хӀакъал цӀуничӀого. ЦохӀо цинги гъоб кванай гьекъечӀого, кванай гьекъеялдаса рикӀкӀалъун цоги жоялдаса рикӀкӀалъизе кколаребла нилъеда ккун. Гьелъ жинцаго прямо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалда абулеб жо буго, мисалалъе, нилъеда цояв квеш кӀалъала вугони, нилъ данде нилъеца жаваб кьезабизе ха. Гъозде данде жавабги кьечӀогун, гъосда рекъон жавабги кьечӀогун, «إني صائم» ила абейла чиясде, жинца кӀал ккун вугила абейла. Гьел руго, диналъул вацал, нилъеда аварагас рицун ругел, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, къасд нилъее кӀалалдаса бугеб ха. Гьелъиени тоглъизе бегьиларо. Цоцазе гъодинан абулаго, насихӀатги гьабизе ккела нилъеца, нилъеего ха. Нилъее унго-унго гьаб хӀалда пайда гьаб кӀалалдаса щвезе къваригӀун батани ха. Аллагьас бищун цебе диеги, хириял диналъул вацал, хадуб киназего тавфикъ кьеги, бажарараб хӀалалда гьаб Рамазан моцӀ нилъеего пайдаяб къайдалда тӀамизе, тархӀидасаги къо анагӀан нилъ камун гуртӀизе. Гьанчи, диналъул вацал, щибаб санагьил нилъер бугеб, гьебго кӀал биччазе квенги нилъер ифтарги букӀине буго гьаниб, нужеда бихьизеги бихьун батила кинаб жо хӀадурун гьениб. Гъоркьисаги кьетлъисаги вукӀарав гӀадилан гьелъул цо гъорагъул дежурныял тезеги кинабго жоялъе цо балагъал гьезе гьев ГӀабдурахӀман Алихмаев, гьанив вихьарада лъала кинадаго, гьенив вукӀун гьев вугоха, гьенибе бачӀунеб жо, мисалалъе, гӀарац букӀа, гъоб цоги бокьараб гьенибе кӀал биччазе бачӀунеб жо, гьаниб нилъерго бухгалтер МухӀаммадихъе. Цояс цоясухъ битӀизе бегьула, цо жо гъов битӀарав чиясги битӀун хутӀун МухӀаммадихъе бачӀа, гьесухъе бачӀине буго кинабго жоха. Гьецинги мухӀканги гьабун, хъван кинаб жоги гьабун, дальше цояде ккезабизеха. Гьелъулги къварабиха, диналъул вацал. Цогиги гъоб квен гьабулеб бакӀ гьагъаб мунагьал чурав Гъубахъан рукъалда цебехун нужеда бихьун батила палатка. Гъоб бакӀалъ букӀине буго квен гьабизе, гьанчи гъобасан гьанибехун хьаг жо баччизе лента буго, диналъул вацал, нилъер кавухаласа цӀазе. Свободный хӀалалда гъол дежурный уже хьвадизе рукӀине. Гьанже гьеб бакӀалъ гьари буго, гьелел гьеб кавуялда цебе, диналъул вацал, тархӀиде вачӀунев чияс машиналъулги. Цогиялъулъе машинан кӀиго-лъабго машина гурун гъоба итак кинеги гьунаро. Гьелъ гъоб лента гъоба бугеб мехалъ, гъоб лентал добехун гьадиниса халаса гъолъезеги балагьуге, диналъул вацал. Цогиялъулъе воротаби чӀорого те цереса. Гъоб бакӀалъан дежурныялги спокойный хӀалда хьвадизе рукӀине. Гъоб бакӀалъе нилъее гъоба кӀал биччазе жо баччизеха. Гьелъ гъоб лъун батида нахъе босиланиги нилъеда квешги ккола цинги. Гьелъ гьари буго лъоге гъоб бакӀа цере машинаби. Гьагъа воротабада цереха. Поварзабиги нилъер полав гьабизе ругел гьав Тавсолтанил Закирги вугоха, гьав Набиги вуго, гьав ГӀалил Набиги вугоха. Гьел кӀияцаго квен гьабизе буго нилъее, гьадаба посихъги щияб къоял букӀине буго, цо гъоркьиса букӀараб, цо акция гӀадлан кӀал биччазе жо, кваназе рокъоре кватӀуларгизе машинабазда кьезе ругел, амма гьеб сахаб районалъе бикьун буго, диналъул вацал. Районалъе бикьун буго, цинги гьениве ине бокьарав чийилаги абун, сразу живго инелеб балагьичӀого, гьалев нилъер молодёжалъул куратор Ибрагьимиде обращаться гьари, гьединан доб сахаб моцӀ расписаниялда бикьун буго, доба посиде ине бокьарав чи гьаб доб бикьизе гӀадамаз. Гьеб уже гьав Ибрагьимгун связаться гьаризе ккола, гьадин цо нилъ кӀанцӀунги рахъун доре инчӀогунха. Гьелъие тохлъуге, диналъул вацал. Лъицан моцӀи ниятги гьабизе буго, диналъул вацал, имам Маликил мазгьабалда нахъе лъун, цинги щияб къоял нилъецаго, нилъерго мазгьабалда гьабулебги ниятги гьабизе бугоха. Гьаниб цоги лъазе кколеб жо, диналъул вацал, гьеб нияталъул. Имам Маликил мазгьабалда нилъеца гьабула хӀанчи ният сахаб моцӀалъе. Нилъерго мазгьабалда жаниб щияб сардилъ нилъеца маркӀачӀу щваралдаса рогьалил щвезегӀан гьеб бакӀалъ жаниб нилъеца ният гьабизе ккола. Чанги чияс гъо моцӀе ниятги гьабун щияб къоял гьабизе кколаребила ккола. Гъоб нилъеца страховки гьабулеб жо буго, диналъул вацал, имам Маликил мазгьабалда нахъе лъун моцӀе ният. Нилъеца гьаниб тархӀидаги нилъеда бихьула, щияб гьагъаб сардие метерисеб къоялъ нилъеца ният гьабизе ккола нилъер мазгьабалда жаниб. МоцӀи гьабулеб гъоб нияталъул мурад щибха? Нилъерго мазгьабалда нилъеда кӀочани, рогьалил гӀуж щвезегӀан ният гьабизе. Нилъеца гъоб кӀал, нилъ хатамасан гъоб кӀал биччазе балайчӀого, гьагъаб имам Маликил мазгьабалда нилъеца моцӀи ният гьабун, нилъеца гъоб кӀал ккун тола. Амма нилъеда хадуб цоги лъазе кколеб жо, диналъул вацал, гъоб кӀал гъодин ккунги тов, нилъер мазгьабалда гъоб кӀал нилъеца бецӀизеги ккола. Нилъер мазгьабалда. Цогиги нилъ тохлъулеб жо буго, мисалалъе босани, кӀал биххун ана чиясухъан. Ккун буго кӀал, кӀал биххун ана чиясухъан. Гьа, биххун ана кӀал, хатамасан уже кӀал биххун ана, кӀал кванадизе лъугьуна гъов чи. Гьагъаб бакӀ нилъеда лъазе ккола, диналъул вацал, тӀадаб буго кӀал ккурав чи гӀадилан кваначӀогун чӀезе чиясда, кӀал биххарав чиясдаги маркӀачӀу щвезегӀан. Гьелъие тохлъуги гьагъалъулъги нилъ мунагьалъукье ккола. Биххун ана чиясухъан кӀал, ялъуни захӀмалъана, цо хӀалтӀугун цо цӀакъго къеч бергьун лъине кьезе ккана, мисалалъеха, хадув абичин чи гӀадан кванайдечӀого нилъ имсакилавулде нилъ гъолдаса рикӀкӀалъизе ккола маркӀачӀу щвезегӀан. Гьеб жоялъе тохлъуги чанги чиясул кӀал биххунин рес букӀуна, мисалалъеха. Гьелдасайни тохлъу гьагъабалги нилъ мунагьалъукье ккола. Гьелъие тохлъуге, диналъул вацал, ричӀчӀинчӀел жал номерги буго, алхӀамдулиллагь, нилъер гӀолохъабиги руго, гӀалим-мутагӀилзабиги руго, рачӀунго гьадинго хӀалтӀухъабиги руго, нечечӀогун цӀехе, бичӀчӀинчӀел ккарал масъалабиха. ХӀанчи щивасда нилъеда фарзу гӀайн буго гьаб кӀалалъул лъазе. Гьалде абу гӀилмул хӀал, тӀаде заман щун бугеб, лъазабизе кколеб гӀилму, щивасда нилъеда лъазе кколеб гьаб кӀалалъулха. Гьелъ цӀехе, лъазабе, мухӀканлъи гьабе, нилъерго гӀибадат битӀун букӀине. Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанчи нилъеца ният гьабизе буго.